Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's Oke kawan, kita akan pasang tajur dulu. Kita pasang tajur di sini nanti. Sini. Oke. Kita coba cari batang tajurnya dulu. Sip kan? Sip.
Alhamdulillah. Lumayan kawan. Kita lama ndak ke kebun. 2 tahun. Padahal dulu di sini termasuk lumayan ikannya. Kalau air pas naik, kalau mau cari haruannya sangat gampang sekali dulu. Bukan sekarang. Oke kawan, kita istirahat sebentar sambil menunggu tajuran kita. Siapa tahu ada cintanya. Oke sip. Oke, kita cek tajuran kita dulu. Ada juga kah sudah? Belum ada. Kita pindah lokasi dulu. Kita coba pasang sini. Oke guys, kita akan cek pancing kita. Semoga ada cintanya. Nah, sepertinya ada. Hah? Pelampungnya tenggelam. Nah, itu yang merah-merah. Pelampungnya guys. Oke, kita akan coba ambil. Kita akan coba. Cuma kocolan.
Mati lagi. Berarti ini tadi pagi nih, tidak lama kita pasang nih, pasti disambar sudah nih. Wih, ditelan sudah. Oh. Mana? Telan. Lumayan lah. Masih bagus nih, baru tadi kok. Oke guys, cuma kocolan. Oke sip. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.